Mumbang jatuah, kalapo jatuah. Hari patang mantari turun awan, ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko, Pak, kalau lah sampai kito di siko, Bu, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa dikambalikan manjadi nasi doh lai. Lai namuah nasi nan manjadi bubua ko dikambalikan manjadi nasi baliak? Lai bisa, tapi gaca lai. Sasuai kato Allah Subhanahu wa Taala di dalam Surat Sajadah, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan, kok azab dalam narako lah nampak di mato kapalo kami, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami, Tuhan, kok pakiak mayik nan ado dalam narako lah tadanga pulo di ambo, Tuhan. Farji'na, mako kambalikanlah ambo baliak ka ateh dunia, Tuhan. Na'mal shalihan, kami lah yakin, Tuhan, kami baramal je lai, Tuhan. Kok ado urang sumbayang barjamaah di Masjid Ar-Raudhah, ambo sato lai, Tuhan. Inna muqinun, sasungguahnyo kami iyolah sabana yakin mah, Tuhan. Lai amuah awak dibaliakan Tuhan ka ateh dunia baliak tu, Pak? Ndak. Lai bisa awak dibaliaknyo di Tuhan ka ateh dunia, tapi ndak bantuak urang doh lai. Kaki lah ampek, badan lah babulu. Kalau lah ampek tu kaki tu liu bantuak urang jo kiro-kiro tu, Mak? Ndak. Kalau lah babulu badan awak liu bantuak-bantuak urang jo tu? Ndak, ndak. Bajalan je lah awak kini ko di adokan pintu musajik tu, ha. Kalau lah ampek tu kaki awak, kalau lah babulu tu badan awak, digadonyo urang jo batu tu mah. Ako nasib kalau penyesalan tumbuah. Kato urang Arab, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak ada guna doh lai. Marilah sajenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri, kito selaku hamba yang dhaif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu bapak, yang alhamdulillah, roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, kan lai badatak jo jantuang kito, ibu bapak. Alhamdulillah, darah masih mengalir. Itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Kalau lah santano suatu saat nanti, ibu bapak, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Di sikolah pentingnyo di kito ilmu agamo. Kan iyo model tu ndak? Kito yang hadir pado kini malam ko, mudah-mudahan selalulah kito bersyukur kapado Allah dengan melafazkan alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, Sallallahu ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah, wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi alil badri ya Allah, wa kulli hidin lillah, bi alil badri. Lai lasuah bunyinyo, ibu bapak? Lai lasuah salawat nan babaco sabanta ko? Alhamdulillah. Ciek Nabi diagiah dek awak mangko 30 nan ka kito tarimo. Di dalam kitab Mukhtarul Hadis, hadis-hadis pilihan, siapa orang yang mau bersalawat kapado Nabi, walaupun satu kali salawat, mangko Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mambaleh 30 kebaikan kapado kito. Yang partamo yaitunyo sallallahu alaihi biha ansyara salawat. Nyo bae Tuhan basalawat kapado kito sabanyak 10 kali, ibu bapak. Yang kaduo, wa hutta anhu ansyara sayiat. Allah gugurkan doso-doso awak nan ado di batang tubuah. Bu, lai ado kito punyo doso, Bu? Lai. Kito lai ado punyo doso, Pak? Alhamdulillah. Ha, tu tando awak lai manusia namonyo tu mah, memiliki doso awak. Setelah tu yang katigo, wa rufi'a lahu ansyara darajat. Allah angkek darajat awak sampai ka langik nan katujuah. Makam Iliyin namonyo, makam yang tertinggi. Jadi, kalau lai namuah kito bersalawat kapado Nabi, ko nan ka kito tarimo. Kalau guru-guru kito maibaratkan makna salawat ko, ibu bapak, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun kito bana basalawat ka Nabi, Pak, walaupun kini ko babuiah muncuang kito bersalawat kapado Nabi, Bu, nan ka salamaik nanti di hari kiamaik tantu awak. Ditunggunyo dek Rasulullah nanti di pintu sarugo. Lai namuah ibu bapak masuak sarugo samo Nabi? Oh, lai, ndak ado barencana masuak ka dalam narako doh. Indak. Atau singgah di narako gak sabanta baa nyo? Ndak lo doh. Atau singgah gak 2 ari dalam narako baa? Ndak namuah doh. Atau satu sangah ari je lah awak samo awak. Ndak lo talok doh. Tu langsuang masuak ka sarugo langsuang. Walaupun tingga sumbayang. Oh, nan jaleh masuak ka sarugo dulu tuanku. Nan jaleh masuak ka sarugo dulu ustad. Kan iyo mode tu ndak? Ha, tu. Jadi, ko kegunaan bersalawat kapado Nabi dek awak. Sentiang nan ka mambilai, anyuik nan ka mamintehi, kurang nan ka manukuak. Kan iyo mode tu ndak? Ko sapaat daripado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti di hari kiamat. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak yang dimuliakan Allah, pado kini malam ko, sabananyo kan ndak jadwal ambo doh, Pak, ndak? Jadwal guru kito, Buya Maulana Al-Banjari, Lc., MA. Tapi dek beliau ado kesibukan, ndak bisa kini ko ditinggaan sesuatu ko tadi doh, mangko diopornyo lah ambo kamari. Salamo iduang di tampuak angok, samanjak pusek mulai bakarek, ibu bapak mungkin sakali ko ambo tampil di siko baru ndak. Jadi, beliau tu minta maaf kapado kito nan basamo, lai namuah kito memberi maafkan tu, ha? Alhamdulillah. Jadi, ko urangnyo nan ka maulangan kaji kito pado kini malam. Ketek je urangnyo. Sudah ketek kuruih lo, sudah kuruih itam lo, sudah itam manih lo. Kan baa ndak? nan ka mulang kaji awak pado kini malam, eh. Ambo tadi datang dari Padang Pariaman, Ibu Bapak, yaitunyo di Sintuak. Alhamdulillah, kecek ambo kok di siko caramah Ramadannyo ko sasudah sumbayang Isya, kironyo sasudah sumbayang tarawih. Kalau daerah Padang Pariaman tu caramah tarawih urang sabalum solat tarawih. Diadakan yaitunyo caramah agak 5 minik atau kini agak 10 minik, paliang lamo agak satangah jam. Setelah tu baru urang solat tarawih. Kalau di siko sasudah sumbayang tarawih bana caramah dak. Jadi lah lapeh awak. Jadi ambo ndak ka lamo-lamo lo mangaji doh, Ibu Bapak. Sampai jam bara talok dek awak mangaji kini ko? Lai talok dek awak mangaji sampai jam 9? Lai. Oh, lai, lai talok dek awak manunggu sampai jam 11? Oh, lai, tunggulah, ambo pulang lai. Yo ka manunggu nyo, Pak, nah. Ndak mangaji doh, manunggu. Apo lo salahnyo manunggu, ndak? Jadi, ibaraik oto, oto ka barangkek lai. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gas e beko, talantuang kapalo ibu bapak, kini nyalangan incek mato awak dulu lah nyalang. Alah, kalau mangaji jo ambo ndak do payah gai doh. Baa ndak payahnyo ngku, baa ndak payahnyo ustad, nan ma nan ka duduak, duduaklah. Nan ma nan ka basanda, basandalah. Nan ma nan ka maunjua, maunjualah. Nan ma nan ka maota, maotalah. Nan ma nan ka lalok, laloklah, tapi mambana ambo kawan jan dibaok. Awak ja lalok surang. Nan ma kawan nan jago beko, kok ado kawan awak nan lalok, Pak, tolong bisiakan ka talingo e, ambo tunjuakan doa e pado kini malam. A doa e tu, Ustad, latakan tangan awak di umpuan talingo e, mulai mambaconyo dari a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lai dapek dek mak tu? Lai dapek dek kito doa tu, Pak? Pi jan acok nak baco, eh. Tu beko tiok sabanta innalillah, tiok sabanta innalillah, iboh lo kawan awak beko. Baa lo lah uni ko, ko awak lo mati doh lah innalillah nyo baco ka mangke awak. Ayo ndak salamaik. Jadi sekali-sekali saja, ya. Nan ma nan ka pulang, beko lah. Jauah-jauah ambo datang kamari tu, awak main pulang saja. Samo kito pulang beko, mbok nak. Jadi, kito sudah barado di malam nan kabara kini ko, ko? Di malam nan ka-12. Alah ampia sapangga puaso, Pak, ndak? Sabanta lai Ramadan akan maninggalkan awak. Ndak ibo ati awak tu Ramadan ka pai lai ko, ah. Jadi, gunakanlah iduik awak untuk baribadah kapado Allah pado Ramadan kini ko. Barapa banyak kito caliak dunsanak awak atau tetangga kito, Bu, lai babadan sehat, lai batubuah sanang, tetapi sampai kini alun Allah panggilnyo lai untuk menghadiri majelis ilmu ko. Barapa banyak kini ko kito caliak urang, Bu, lai diberikannya dek Allah Subhanahu Wa Taala kekayaan, tetapi di dalam hidupnyo marasoan sakik dan sakik, dak bisa menikmati hidup dan kehidupan. Kito yang hadir pado kini malam ko, ibu bapak, ko urang nan nyo piliah-piliah di Tuhan, jangan ko. Baa ko sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, Ustaz, tando sayang Tuhan ka mangke awak. Baa ko sampai sayang Tuhan ka mangke awak, tando ndak buliah di Tuhan awak masuak ka dalam narako. Kama buliah awak di Tuhan mah tu ngku? Kapado, yaitunyo ka dalam sarugo. Ad-dunya darul amal wal akhiratul darul jaza. Dunia tampek baramal, akhirat nanti kampuang pambalasan. Jadi, jan cameh nah ibu bapak, awak lah latiah baribadah kini tuangku, lai dapek balasannyo nanti, jan cameh awak. "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, baramallah di ateh dunia. Karajoanlah nan elok-elok, karajoanlah puaso, karajoanlah sumbayang tarawiah, karajoanlah kini ko zikir, mangko nanti Allah akan mambalasi amalan yang telah kito karajokan tu, Pak." Jadi, gunakanlah siso-siso umua awak nan tingga ko untuak baribadah kapado Allah lai. Sabab kalau ambo caliak ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, ko ndak ka lamo gai iduik di ateh dunia ko doh lai. Dari bantuak warnanyo nan tibo, Kalau ambo caliak ko, ha, kalau ndak beko bisuak ko. Kalau ndak bisuak, bisuak ciek lai. Yo, Bu, ndak? Urang nan nyo pikirkan hidup di atas dunia ko, ibu bapak, adolah nyo hidup salama-lamanyo nan tabayang deh. Kok kayo nyo di ateh dunia nan tapikia nyo, nyo taruih kayo sampai kini ko ndak mati-mati. Ado lo urang kini ko mancari kebahagiaan dunia aja nan akhirat nyo lupoan. Ko lah payah kito ko, ibu bapak. Sabab yang namonyo kematian tu ndak bisa ditunda-tunda, ndak bisa dimajukan, ndak bisa diundur. Ya ndak? Gagal kito mati nan sakali ko, Pak, gagal kito mati nan sakali ko, Bu, carito-carito ulang ndak ado doh lai. Tunggu sabanta lu, Kaik. Nah, kecek awak ka malaikat, eh. Nyo malaikat tu kan Kaik panggilannyo. Kalau urang Minang kan baitu ndak? Baa capek sudah je. Ah, tunggu sabanta lu, Kaik. Anak ambo nan paliang bunsu alun lapeh doh lai. Ambo alun mambuekan rumah untuak anak ambo doh lai. Tunggulah dulu, beko lah japuik angok ambo ko, ha. Carito kini ko mintak undur, mintak majukan ndak bisa doh, ibu bapak. Gagal kito mati nan sakali ko, carito-carito ulang ndak ado doh lai. Ndak bisa diulang. Gagal kito manjadi anggota dewan, Pak, 5 tahun lagi bisa diulang. Gagal kito manjadi bupati, 5 tahun lagi bisa diulang. Tapi kalau gagal yang namonyo mati nan sakali ko, ibu bapak, carito-carito ulang ndak ado doh lai. Mambana awak ka malaikat, mambana awak ka Tuhan, ndak ka bisa doh. Tu mangkonyo lah digambarkan sewaktu Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Loncek burak nan partamo tibo di Taibah, Madinah Al-Munawwarah. "Anzil ya Muhammad, fasalli rak'atain." Turun engkau ya Muhammad, sumbayang engkau dulu gak dua rakaat. Sumbayang Nabi Muhammad dua rakaat. Dima ambo namonyo ko Jibril? Setelah sumbayang, dima ambo namonyo ko Jibril? Iko nan Taibah, Madinah Al-Munawwarah, Muhammad. Di siko tampek pakuburan engkau nanti. Jadi, antaro iduik jo mati tu amak jo apak sambuahnyo. Ni tantu dak awak sambua ko. Salangkah. Salompeknyo. Sasudah iduik ko namonyo lah ko, ha? Mati. Jadi, kalau lai namuah awak mangana ko, kama pun kito pergi, Pak, kemana pun kito awak bakini ko berkelana, namuah awak kini ko mangana nan tantang saketek ko, mako kito tidak amuah ka mambuek doso doh, ibu bapak. Dak ka amuah awak lalai doh. Dak ka amuah awak kini ko lupo jo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ndak? Jarang-jarang ni, ibu bapak, urang nan namuah kini ko beribadah ka Tuhan. Kadang nyo kecek, "Sumbayang lah, Pak. Sumbayang lah, Bu." Ah, umua awak alun bara doh lai, Tuanku, cek. Kini umua 40 baru, Tuanku. Ado sekitaran gak 50 tahun lai, kecek. Anyo lah manakuk umuanyo 50 tahun lai. Kadang baunyo lah buntanah tu, 50 tahun lo, kecek. Dak ado nan bisa manakuk bara umuanyo pai, bara umuanyo kini ko, ditakarannyo di Tuhan, dak ado nan bisa. Kalau tantulah awak bilo kito ka mati tu, ibu bapak, ancaklah beramal awak capek-capek, dak? Nyo rasioan di Tuhan ajal awak ko tadi. Tu mangko kito persiapkan. Setelah itu pesan malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Ish ma syi'ta fa innaka maitun." Faqala, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka maitun." Hiduplah sesuka hatimu, Muhammad, tapi ingek, setelah hidup ko engkau akan manampuah yang namonyo kematian. Nyo sungguah pun kapado Nabi Muhammad, nan nyo baco kini ko di malaikat Jibril, ibu bapak, sabananyo ka make awak tu mah tu. Ka awak tu salaku umat Nabi Muhammad. Caliaklah di ibu bapak, kini ko bencana alam galodo gunuang malatuih. Di Lembah Anai patang tu lah putuih lo jalan dak. Tu ado daerah Pagu-Pagu tu, ha, di sabalah musajik itu rumah urang abih dah ndak. Sampai kini ko jo urang-urang nan ado di dalamnyo mati dibaok di aia. Tu manandokan dunia lah tuo. Tu yang harus kito tanamkan di dalam diri awak. Setelah tu, caliak ibu bapak, kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adolah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, ibu bapak, bilo kito ka mati. Yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, Tuanku. Contoh, kito melaksanakan solat Isya berjamaah tadi. Tu ndak ka taulang-ulang tu doh, ibu bapak, sampai dunia kiamaik. Oh, awak nan ndak lo sumbayang Isya berjamaah baliak bisuak, Tuanku, ado juo Isya baru mah. Sumbayang Isya bisuak ndak samo jo sumbayang Isya kini tu doh, Pak. Kecek apak samo, kecek ibuk samo, sumbayang Isya tadi jo sumbayang Isya bisuak tu. Kalau sumbayang Isya bisuak tu bisuak lo tu. Kalau sumbayang Isya tadi, tu tadi lo, berbeda fadilah, berbeda keberkahan yang Allah berikan. Sholatul jamaah tafdulu ala sholatil fadzi bi 27 darajah. Solat berjamaah itu labiah rancak, labiah elok daripado sumbayang surang-surang, yaitunyo 27 kali lipat. Sumbayang kito di rumah, Pak, surang awak, bajamaah awak di siko ko, ha, tu 27 kali lipek bandiangnyo tu, Ibu Bapak. Tu makonyo kalau di Pariaman tu urang buek lah batuka-tungkek, lah tuonyo batuka-tungkek, lah batuak-batuaknyo, nah, nan ndak yo sato bajamaah. Tu awak tanyo, "Kama Nduang namonyo, Nduang?" "Ah, ko mah Tuanku, ah." Kalau di Padang Pariaman, kalau ustad ko kan tuanku dah. "Ah, ko mah Tuanku, ah. Awak nan ndak pai sato solat berjamaah. Eh, talok iri Nduang bajamaah lai?" "Alhamdulillah, lai, Tuanku." "Ko kaki Anduang sakik nampak nan bawah?" "Ndak baa, sakik-sakik saketek, ndak baa doh." "Baa ko sampai kuaik bana ati Anduang bajamaah?" "Sabab," kato Nabi Muhammad, "sumbayang berjamaah itu labiah rancak daripado sumbayang surang-surang 27 kali lipek." Atau solat tarawih tadi, nan kito karajokan tadi tu, tu ndak ka taulang-ulang tu doh lai, sampai lo dunia kiamaik. Oh, tarawih 2026 bisuak ado mah, Tuanku, ndak samo jo tarawih kini tu doh tu. Berbeda. Tu mangkonyo urang, Ibu Bapak, gunakan diri awak ko untuk melaksanakan qiyamul lail malamnyo. Bapuaso awak siang, kito tahan aus jo lapa, malamnyo amuah awak qiyamul lail, berdiri malam atau melaksanakan solat tarawih. Sabab nan sumbayang tarawih ko kan di bulan puaso adonyo, Pak, nah. Di lua bulan puaso ado tadanga awak sumbayang tarawih ko? Kan ndak ado urang dah. Di bulan puaso ko nyo, bulan Ramadan ko nyo, ado tadanga awak salamo ko bulan suci Muharram? Kan indak ado ndak? Atau bulan suci Safar ado tadanga? Atau bulan suci Rajab, atau bulan suci Sa'ban ado tadanga awak? Kan indak ado, Ibu Bapak, nah. Tapi nan tadanga awak salamo ko nyo, nan tahu awak bulan suci Ramadan. "Man fariha bidukhuli haramallahu jasadahu alan niran." Sia kini ko lai bergembira hatinyo menyambut kedatangan bulan suci Ramadan, mangko Allah haramkan batang tubuahnyo, Pak, disentuh api narako. Tu bergembira je baru tu, ah. Sanang je tu baru tu. Apolagi amuah lo awak puaso, apolagi amuah lo awak kini ko solat tarawih, apolagi amuah lo awak basadakah, apolagi amuah lo awak bazikir. Apolagi kini ko ibadah-ibadah nan lain awak karajoan, batambah mudah jalan menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Bu. Ko yang dikatakan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Ah, yang dikatakan dengan masa yang paling dekat itu adalah kematian. Ah, ko nan kato Imam Al-Ghazali. Yang kematian ko ndak dapek kito tulak dek, Ibu Bapak. Kalau kito caliak, Bu, di dalam kajian, sakiknyo mati itu sabananyo dak tangguang-tangguang doh, Ibu Bapak. Sakitnyo mati bukan sedikit, bak kambiang hidup dikubak kulit. Samaso hidup dak pernah tauhid, di alam kubur badan terjepit. Alah mati tu, Ustaz? Alun lai. Tujuah langkah umat bajalan, tibo malaikat duo bakawan. Inyo pisuruah yo dari Tuhan, mananyo amal tentang kebaikan. Tibo malaikat Mungkar Nangkir, Ibu Bapak, mananyo mayik nan barado di dalam kubua ko. Tujuah langkah kini ko urang bajalan sapaningga, sapaningga kini ko awak dalam kubua, lah barangkek, lah tatanam awak barangkek urang ko tadi, tujuah langkah urang ko baru, tibolah malaikat Mungkar Nangkir batanyo kapado kito, Ibu Bapak. Banyak pertanyaan malaikat ko tadi. Kalau ndak tajawek pertanyaan malaikat ko, baa Tuanku? Mayik ditanyo indak babunyi. Bangih malaikat, Allahu Rabbi. Mayik dilambuik jo cambuik api, tabanam mayik ka dalam bumi. Tabanam kito ka bumi nan katujuah, Ibu Bapak. Sijjin namonyo, tampek sarang Ibilih, tampek kurusi setan duduak di bawah tu ko. Ko nan ka kito hadang. Kan iyo ndak? Bu, Pak, iyo rencana awak ka mati ko? Bako baduo urang je. Iyo rencana kito ka mati. Ah, patuik nan ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Alah ado nampak di tuangku tandoe pado kini malam, bantuak-bantuak urang ka mati, baa ambo lah ado tandoe nampak alah. Cubo sabuikan kok iyo lah ado nampak di tuangku tandoe. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang, diesek uban lah banyak manabuak, gigi lah banyak nan guguak, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, kok duduak lah suko maunjuak-unjuak. Lah mango-ango pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak. Alah, atu lah ampia-ampia tu mah. Ndak baa doh, Mak, maunjuak aja lah. Ndak baa doh, Pak, maunjuak aja lah. Ndak ado ambo berang doh. Patang tu ado ambo mangaji di daerah pesisir selatan, Tablig Akbar. Panuah urang samusajiknyo ibu bapak. Mulai dari kaum ibu-ibu sampai kaum bapak-bapak. Alun jadi ambo ka mangaji doh lai, nyo lah nyo ansua-ansua maunjuak dulu. Tu ambo sabuik, iyo rencana kito ka mati, ibu bapak, iyo lah banyak nan maunjuak-unjuak, kecek ambo. Langsuang nyo katuikan kaki e. Dareh lah sabunyi katuik e, Pak. Takuik e mati. Ibu bapak di siko ko ado nan takuik mati ndak? Kalau ado nan takuik mati, jan iduik. Nyo amuah awak mak iduik, amuah lo mati. Kok kadang iduik je urang amuahnyo mati, takuik eh. Awak pasti manamui mati tu sakali sorang, jan cameh nah awak. Kadang dulu urang manamui ambo tu, "Ustaz, iyo, baa ko urang ka urang juo dijapuiknyo di Tuhan, Ustaz? Awak pabilo ko, Ustaz?" Ah, jan cameh nah awak. Pambagian arato, mumbang jatuah kalapo jatuah. Hari patang mantari turun awan ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat tanah sakapa bapakalang. Mairiang mado kiblat di apik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko, Pak, kalau lah sampai kito di siko, Bu, ko nasi lah manjadi bubua ko mah. Dak bisa dikembalikan manjadi nasi doh lai. Lai namuah nasi nan manjadi bubua ko dikambalikan manjadi nasi baliak? Lai bisa, tapi gaca lai. Sasuai kato Allah Subhanahu wa Taala di dalam surat Sajadah, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan. Kok azab dalam narako lah nampak di mato kapalo kami, Tuhan. Wa sami'na, lah mandanga pulo kami, Tuhan. Kok pakiak mayik nan ado dalam narako lah tadanga pulo di ambo, Tuhan. Farji'na, mako kambalikanlah ambo baliak ka ateh dunia, Tuhan. Na'mal shalihan, kami lah yakin, Tuhan. Kami baramal je lai, Tuhan. Kok ado urang sumbayang barjamaah di Masjid Ar-Raudhah, ambo sato lai, Tuhan. Inna muqinun, sasungguahnyo kami iyolah sabana yakin mah, Tuhan. Lai amuah awak dibaliakan Tuhan ka ateh dunia baliak tu, Pak? Ndak. Lai bisa awak dibaliaknyo di Tuhan ka ateh dunia, tapi ndak bantuak urang doh lai. Kaki lah ampek, badan lah babulu, Kalau lah ampek tu kaki tu, liu bantuak urang yo kiro-kiro tu, Mak. Ndak, kalau lah babulu badan awak, liu bantuak-bantuak urang yo tu. Ndak, ndak. Bajalan je lah awak kini ko di adokan pintu musajik tu, ha. Kalau lah ampek tu kaki awak, kalau lah babulu tu badan awak, digadonyo dek urang jo batu tu mah. Ako nasib kalau penyesalan tumbuah. Kato urang Arab, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak ada guna doh lai. Tu makonyo gunokanlah siso-siso umua awak nan tingga ko, Mak. Kalau ambo caliak ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, akon lah banyak baumua 50 kateh ko mah. Andaikan 50 tahun je lah umua kito yang hadir sadonyo ko, Pak, ah, ko 70 je lah umua Apak, Pak. Ambo anggap je 50 kini lo. Ah, dibagi persentase, dinaiakan ka ateh timbangan. Ma nan lai banyak awak kini ko mangana iduik ka mati, dunia ka baakhirat atau tidak. Bisa kito bagi takah itu, ibu bapak. Kito muhasabah diri awak, kito kana-kana diri awak, lah bara salamo ko awak lalai, lah bara salamo ko awak ndak mangana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan iyo model tu ndak? Kadang mati ko murah bana nyo, Bu. Kadang elok je kini ko nyo. Dapek kaba bisuak pagi batamu lo dek awak ambo di pasa no, di pasa Padang Panjang. "Ustad, Ustad, iyo. Ndak Ustad patang mangaji di Masjid Ar-Raudah tu Dayang eh, iyo. Lai dapek kaba, Ustad?" "Sia tu, Bu?" "Ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu," kecek. Ado nan basanda di tonggak? Ndak, jan caliak lah beko, iyo lah beko. Ko contoh je ko nyo. Tonggak jauah sinan ndak. Ha. "Ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu, Ustad." Baa kok sampai dulu, eh, Bu? Lah sampai ajalnyo mah, Ustad. Ah, nan kecek awak berarti innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndak patuik doh, Ustad. Baa ndak patuik, eh? Malam tadi bagalak-galak juo jo awak di Masjid Ar-Raudah baru, Ustad. Baa kok pagi lah mati je nyo, Ustad? Ndak patuik tu doh, Ustad. Baa ndak patuik, eh? Iyo, malam tadi bagalak-galak nyo jo awak, pagi lah mati nyo. Iyo, ndak patuik tu doh, Ustad. Baa ndak patuiknyo di ibu, galaknyo ka malam nyo mah. Mati e pagi. Baa ndak patuik e dak, Pak, nak? Galaknyo malam kini, mati e bisuak pagi, boleh-boleh saja katonyo tu. Nyo nan indak boleh-boleh saja tu mati e tadi pagi, nampaknyo malam kini bagalak-galak jo awak. Ah, tu indak patuik tu doh, Pak. Ambo nan ndak lo talok di ambo mangaji tu doh, antu ka diagiah caramah. Ah, kan iyo batua ndak? Badaulu bakudian, kadang-kadang ibu-ibu daulu mati, kami nan laki-laki kudian. Kadang dibuek Tuhan kami laki-laki nan kudian, ibu-ibu daulu. Bagalak awak. Nan jaleh sasampai aja mati. Tu mako kito persiapkan diri awak, kullu nafsin dzaiqatul maut. Satiok-tiok yang bernyawa itu pasti akan merasakan yang namonyo kematian. Padiah, Bu. Kalau ambo caliak di dalam kitab, ado sabagian urang mangecekan, ibaraik kini ko kulik kambiang dikupeh kuliknyo iduik-iduik. Kalau ambo caliak lo dalam kitab, Bu, 70 kali kupeh. Padiahnyo dak sakali je lah, 70 kali kupeh kulik kambiang iduik-iduik. Takah tu bana nanti yang namonyo sakit yang kito rasokan. Jadi, kalau awak bariman, baa, Ustaz, ha, insya Allah, mudah-mudahan kalau urang lai baiman ko, dak taraso bana inyo sakik mati tu lah. Tapi kalau inyo ndak baiman doh, ako lah malang bana dirinyo ko mah. Lah malang bana tu, dari malang lo, daripado kota Malang lai. Yo, Bu. Tu nan isy ma syi'ta fa innaka maitun. Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Cintailah apa yang kita cintai hidup di atas dunia ko, Bapak, tapi ingek, setelah a yang kito cintai ko, itu pasti akan berpisah dengan kita. Suami nan kito cintai, Bu, tu akan bapisah jo ibu tu mah, ayah anak awak tu. Uda awak nan tampan tu. Wah, awak lah pernah bajanji dulu jo inyo, Ustaz. Di ma ibu bajanji? Di bawah tonggak lampu. Jo sia ibu bajanji? Iyo jo uda awak tu, diagiahnyo pantun ciek, Ustaz. A pantun e? Sianik rimbo panti, tatukiak kijang sudah luko. Langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. Ah, ko pantun nan nyo agiah ka awak ciek, Ustaz. Diagiahnyo sapu tangan ciek, eko nan awak idu-idu ka lalok, Ustaz. Kironyo sapu tangan ko untuak papuih salemo di uda e ko. Eko nan nyo idu-idu ka lalok taruih. Ah, yo, Bu. Sederhana aja kito hidup di atas dunia, Bu. Kalau urang nan ka dikayoan Tuhan, Bu, ndak paralu gai karajo barek-barek doh, Bu. Wah, awak kini ko karajo saparo mati, Tuanku. Awak lah basusah-susah kini ko karajo, Tuanku. Tapi nan kayo indak yo di badan doh. Cetakan awak tu lah sudah di Tuhan. Urang nan ka dikayoan Tuhan, urang nan ka dibansakan Tuhan, tu lah ado cetakannyo tu. Kalau pakaro karajo nan ibu caliak, kalau memang karajo nan mambuek urang kayo, cubolah ibu caliak. Ko kan dakek Pasa Ateh siko nyo ndak? Kito caliak tukang angkek di Pasa Ateh tu. Ma nan banyak karajo tukang angkek daripado urang nan punyo barang dah, wah? Bu, ma nan banyak karajo tukang angkek daripado urang punyo barang? Banyak karajo urang tukang angkek, bak nak. Ma nan paliang latiah karajo, eh? Latiah karajo urang tukang angkek, ma nan paliang banyak paluah, eh? Ma nan paliang banyak karingek, eh, kalua? Banyak karingek urang tukang angkek. Urang tukang angkek tu, Pak, paluah bisuak bakaluan kini dah, wak. Takah tu bana nyo mangurehan kaluarganyo, ndak? Tapi kito caliak ma nan sambuah pitih, eh? Pitih urang tukang angkek ko, apokoh pitih urang punyo barang? Pitih urang nan punyo barang. Kalau nampak di kito contoh takah tu, ndak? Kalau jo karajo, segi karajo, kito pandang awak kayo di ateh dunia. Nyo cetakan awak tu lah sudah. Ko urang ko, dibueknyo di Tuhan, ko ka manjadi bupati nanti ko. Ko ka manjadi gubernur nanti ko. Ko ka manjadi anggota dewan nanti ko. Ko ka manjadi guru nanti ko. Ko akan manjadi urang biaso-biaso je ko. Ko akan manjadi ustad urang ko. Ko akan manjadi urang yang hebat urang ko. Lah sudah cetakan awak di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito manapik je lah nyo. Tapi sungguah pun awak manapik, jan patah lo samangaik awak. Oh, kecek ustad tadi malam mah, dak paralu bana awak karajo-karajo na doh. Nyo kalau nan ka dikayoan Tuhan, kayo, eh, nyo ado dak muah tu doh tu. Soroman jo paham apo? Dalam kitab Al-Hikam, Mutu Manikam Al-Hikam karangan Syekh Ahmad Athaillah As-Sakandari, di situ tu ado makam, makam urang duo, Bu. Yang partamo makam tajrid, yang kaduo makam asbab. Kalau makam tajrid ko, Pak, samo jo ula cinto manih. Dak paralu karajo barek-barek bana doh, nah razaki tu mangaja ka inyo. Razaki nan mancarinyo, bukan inyo nan mancari razaki ko. Pitih nan mangaja, bukan inyo nan mangaja pitih. Kalau makam asbab ko, ibu bapak, basabab makonyo manjadi, babiji makonyo tumbuah. Sia contohnyo dah awak? Imam, yaitunyo Imam Maliki jo Imam Syafi'i. Ko ado contohnyo, ibu bapak. A nan kato Imam Maliki kapado Imam Syafi'i, "Wahai Syafi'i, iyo Buya, kalau razaki ko Syafi'i, kalau nan ka untuak awak, tunggu je lah. Tibo je tu nyo tu." A yang jawaban Imam Syafi'i, "Oh, indak, Buya." "Baa indak, eh? Kalau iyo batua razaki ko ka razaki awak, Buya, kalau ndak diusahoan dulu, ma lo muah tibo, Buya." "Indak, Syafi'i, kalau nan ka razaki awak ko, Syafi'i, ndak paralu dikaja-kaja bana doh, nyo tibo je tu nyo tu." "Indak, Buya. Kalau ndak diusahoan, Buya, ndak ka dapek di kito razaki ko, Buya." A nan kecek Imam Syafi'i, "Minta izin dulu, Buya." Minta izin Syafi'i, pai kalua. Tibo di partangahan jalan, basobok di Imam Syafi'i ko urang sadang manyabik padi. Ari sore, nampak dinyo urang sadang manyabik padi, nyo tolonglah di Imam Syafi'i ko urang manyabik padi. Lah sudah padi ko disabik ibu bapak tu dapek upah, indak? Diagiahnyo di urang upah. Nyo pai ka pasa, nyo bali sagalo macam-macam buahan. Buah-buahan, buah mangga, buah apel, buah jeruk, buah melon, buah anggur, pokok sagalo macam-macam buah-buahan lah. Nyo bali garobak ciek, nyo latakan ka ateh garobak tu, nyo tulak ka rumah Imam Maliki, ka rumah gurunyo ko tadi. Nyo tokok pintu baliak, "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo Syafi'i, Buya." "A juo lai, Syafi'i?" "Ambo kini ko manamui Buya." "A juo lai, kaji kan lah sudah tadi. Bukaklah pintu dulu, Buya." Nyo bukak di Buyanyo ko pintu, a nan kecek Imam Syafi'i, "Wahai Buya, ko buah-buahan untuak Buya. Jo garobak-garobaknyo ambiak di Buya sakali." Nan kecek Imam Syafi'i, "Kini ko, Buya, babaliak ka kaji kito tadi baliak, Buya. Nan kecek Buya tadi, kalau razaki ko, kalau nan ka untuak awak, nyo tibo je nyo. Pak, kalau nan ka untuak awak, nyo tibo je nyo. Ambo, Buya, kalau ndak bausaho ambo tadi ko, Buya, manolong urang manyabik padi, ndak dapek upah ka ambo doh. Ndak ka dapek ka di ambo kini ko buah-buahan untuak Buya doh." Galaklah Imam Maliki ko. "Baa kok galak, Buya?" "Baa nan tagalak ambo, Syafi'i? Ambo sajak dari tadi di siko duduak, Syafi'i, tibo buah anggur ka yo. Tibo buah melon gaya, tibo buah sagalo macam buah jo garobak-garobaknyo tibo, ah. Ah, galaklah baliau ko baduo. Senyumnyo. Nyo akhiri pertikaian ko dengan senyuman. Ah, jadi baliau ko bana kaduonyo ibu bapak, baa kok sampai bana, mungkin makam Imam Maliki ko makamnyo makam tajrid. Kalau di Padang Pariaman, ibu bapak, guru-guru awak tu, buya-buya awak tu, nan lah jadi-jadi syekh tu, dak ado bae karajo nampak dek ambo urang. Kadang baaja-aja di pondoknyo baco-baco kitab tu. Diajanyo anak murid ka 30 urang, nyo baco kitab, diulangannyo, diulang-ulangnyo kaji anak-anak muridnyo ko taruih. Nan pitihnyo ado nampak dek ambo nyo. Otonyo mangkileknyo, Pak. Dapek lo nyo mambali Kijang Innova Reborn-nyo. Dapek lo nyo Pajero, dapek lo nyo Fortuner, nampak dek ambo nyo, dapek lo nyo sedan, tabangun lo nyo pondok pesantrennyo. Duduak-duduak aja nyo pondok nampak dek ambo nyo. Nah, dak? Ah, berarti guru-guru awak tu mungkin makam itu lah barado di makam tajrid. Ibarat ula ko lah ula nago, namonyo ko mah. Dak ula lidi tu, Pak. Ula nago. Oh, kalau takah tu kecek tuangku, ah, dialah bisuak dak mulai awak, bisuak dak karajo lai tuangku. Ah, kan ado lo paham urang tu ndak? Mulai dari bisuak awak ndak karajo doh lai. Ah, ya. Dumba-dumba je lah tuangku. Bah tu. Yo, tapi anu mah razaki tu tibo nyo. Kuruih galang-galang di paruiknyo, Bu. Ndak? Mano panampuang je mandoa ka Tuhan, takah ko ndak busawo, awak cik cacak nan ka panuah di tangannyo. Indak baa awak ado cik cacak panuah tangan awak. Ah, jadi inyo kaji ko, Bu, tu babeda-beda makam awak. Di makam tajrid ko banyak terjadi di guru-guru awak yang alah ilmunyo ko tadi yang sangat luar biasa. Ndak bisa dibubuek dek ibu bapak. Jadi, ko manjadi itibar dek awak, manjadi pelajaran. Ko kadang-kadang pertikaian di zaman kini ko sangaik banyak, Pak, ndak? Caliaklah kaji-kajian zaman kini ko. Nan pertikaian ko ndak ka mau-mau abih, kadang ko. Kito cari je persamaan. Akhiri dengan senyuman. Iko batangka je taruih. Nan kecek surang basalawat kapado Nabi Muhammad, kalau ndak pakai Sayyidina, ndak sah doh. Tu baa, harus pakai Sayyidina. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ah, tu nan bana, tu nan betul. Kalau ndak pakai Sayyidina, ah, tu ndak ditarimo di Tuhan tu, tu. Baiak basalawat kapado Nabi, baiak pakai Sayyidina maupun tidak pakai Sayyidina, nan salawat awak tetap nyo tarimo di Tuhan, ibu bapak. Jan cameh nah awak. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Samo-samo rancak, tu tergantung kapado awak nan mamakai, artinyo. Nyo nan karisalahan tu dak awak, urang dak mau salawat ka Nabi. Kok lah tadanga dinyo Nabi Muhammad, andak jo baco sallallahu alaihi wasallam, dak nyo mangamek je. Ah, tu iyo tu. Yo, Bunda. Kadang dulu tajadi patang tu basubuak dek ambo, Bu. Ah, keceknyo ka ambo, "Ustaz, iyo, awak lai nandak sumbayang mah, Ustaz. Patang tu sumbayang awak ka musajik tu, Ustaz." Ah, tu baa, nampak di ambo tunjuak urang mangarik-ngarik, Ustaz. Lai sah sumbayangnyo tu, Ustaz, kecek ka awak. Tu ambo jawek, nan sumbayangnyo sah, nan sumbayang ibu ndak sah. Baa kok ndak sah sumbayang ambo, Ustaz? Iyo, manga tunjuak urang nan ibu caliak, jawab. Ako nampak gai dinyo tunjuak kawannyo mangarik-ngarik sumbayang. Lai sah sumbayang, sumbayangnyo baa ndak ka sah, eh? Kalau di dalam kajian ibu bapak, ulama yang muktabarah di ateh dunia tu, yang diakui Rasulullah, imam ko diakuinyo di Rasulullah sadolahnyo. Tapi yang dipakainyo di urang mazhabnyo sampai kini ado ampek. Yang partamo, Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi, maningga 150 Hijriah, dikuburkan di Kufah, Irak. Nan kaduo, Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki, maningga 179 Hijriah, dikuburkan di Baqi Al-Gharqad, kota Madinah Al-Munawwarah. Yang katigo, Muhammad bin Idris As-Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i, maningga 204 Hijriah, dikuburkan di Fustat, Kairah, Mesir. Yang kaampek, Ahmad bin Hambal, dikenal dengan Imam Hambali, maningga 241 Hijriah, dikuburkan di Baghdad, Irak. Ko imam yang muktabarah, sampai di ma kini ko, pai marantau, ah, ko mazhab nan nyo pakai duo nan antaro nan ampek ko. Baiak di Tanah Suci, di Makkah Al-Mukarramah, maupun di Madinah Al-Munawwarah, ah, ko, maupun kini ko di Palestina, di Masjidil Aqsa, ah, ko imam yang nyo pakai duo urang ampek ko. Antaro nan ampek ko, eh. Nyo kalau pakai ciek-ciek sajo pakai, jan ka ampek-ampek an, eh. Ko kadang diadu-aduak jo urang, Pak. Kadang takabianyo lai takabia Syafi'i, beko baco Al-Fatihah nyo, anyo, nyo lembek an je baco bismillah, antah yo baco bismillah, nyo antah indak, langsuang je, "Alhamdulillahirabbil alamin." Hanyo mangaku Syafi'i ko, Pak. Ya, Bapak-bapak. Kalau mayoritas di Sumatera Barat atau di Tanah Datar lah, khususnya di Tanah Datar, Kabupaten Tanah Datar, urang bermazhab Imam Syafi'i. Caro tahiyatulnyo berbeda-beda tu, Ibu Bapak. Kalau Imam Syafi'i, caro tahiyatulnyo, "At-tahiyatul mubarakatu salawatu taibatu lillah, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, asyhadu an la ilaha illallah." Naiak tunjuak ka ateh. Sunaik hukumnyo mancaliak saketek, langsuang tatapan awak baliak ka lapiak sumbayang. Tu Imam Syafi'i tu. Jan lamo na patuik tangan awak, tu beko pas mangkek illallah, takah ko bana lo mancaliak, eh. Dak takah ko bana lo mancaliak, jan buek saketek je caliak. Ah, iko mangarik tunjuak takah ko pulo. Hawa, dunia, nafsu, setan. Hawa, dunia, nafsu, setan. Ah, ko nan ka dianu dah, ditutuik katigo-tigonyo ko. Dak takah ko doh. Kalau takah ko manembak namonyo ko. Ya dak? Ah, takah ko gini. Kalau Imam Hanafi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Naiak tunjuak ka ateh, turun baliak. Tu Imam Hanafi tu, Ibu Bapak. Kalau Imam Hambali, satiok namo Allah tu tunjuak e naiak tu. At-tahiyatul mubarakatu salawatu taibatu lillah. Assalamu alaika nabi warahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu illallah. Asyhadu Muhammadan Rasulullah. Allah, Allah. Di satiok namo Allah mangarik-ngarik tunjuak e. Kalau Imam Maliki, mulai dari tahiyatul tu tunjuaknyo ndak talok-talok di tagah antaro lai. At-tahiyatul mubarakatu salawatu taibatu lillah. Assalamu alaika nabi warahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ado nan takah-takah, ado nan takah-takah, wah. Kalau di ibu bapak nan tagah mah, eh. Nan takah-takah, wah. Jujur je lah, apo nan ka dimalu-maluan awak? Ado ndak? Nyo kalau ado, awak jujur je, awak ba dicari lo jalan kalua beko. Kan iyo baitu ndak? Tapi buliah mangarik-ngarik tu tunjuak awak, pasan ambo ka ibu bapak, aka awak kan pakai mukena tu ndak? Apa kalau pakai mukena, awak sumbayang kan takah-takah ko mangarik tu. Kalau sumbayang di rumah, awak pasan ambo ciek bana nyo. A pasan tuangku caliak-caliak kuciang. Tu beko awak bayo bana takah ko kini nampak di kuciang kiceknyo beko lauak, kiceknyo beko ko, anu tu mancik ke beko, hanyo soto lakang badapek ditunjuak awak beko, ndak batunjuak lai. Takah amuah awak ndak batunjuak sudah tu. Ya, Bu? Ah, tu tergantung kapado diri awak. Baa kok Imam Syafi'i nan kito pakai tuangku, sabab Syafi'i tu sasuku jo Nabi, Quraisy suku, eh. Pernah Nabi Muhammad dulu mengatakan akan lahir seorang imam, ilmunya memenuhi pelosok-pelosok bumi. Ahmad bin Hambal pernah ditanya, "Siapa tu, hai imam?" Siapa lagi kalau tidak guru kita Imam Syafi'i. Ya, Bu. Baibadah tu dikatoan murah-murah sarik mah, ibu bapak. Dikatoan murah ko indak, dikatoan payah ko indak lo ndak. Ah, tu. Tu caro baibadah. Ado lo kaji baru kini ko, cek lai ibu bapak, tando sujud yang benar tu harus itam kaniang. Tompel duo. Harus itam kaniang ko, Pak. Kalau alun itam kaniang ko lai, berarti alun sah sujudnyo tu lai. Alun benar sujudnyo tu lai. Lah itam kaniang, Bu? Alah alun. Kaniang kito lah itam, Pak. Tapi kalau ambo caliak kaniang apak di siko ko alun ado nan itam tompel duo tu lai. Awak kini ko pengen lo maitaman kaniang tuangku. Baa caro maitaman, ambo tunjuakan caro maitaman, eh. Baa caro, eh, bisuak pagi, kiro-kiro jam 10 pagi atau jam 12 siang, pai ka jalan raya, tunggu ari paneh. Lah paneh ari kan angek aspal tu, tu ndak? Ah, osohan bana ka aspal tu. Tu ndak sekadar itam je tu doh, Pak. Tangga jo kulik-kulik awak deh tu. Yo caro maitaman, eh. Mangalokak yo, ya. Ah, tu caro maitaman, eh. Ado lo cek lai kaji kini ko tando makrifaik putuih tu ndak paralu pakai rukuak tagak bana sumbayang doh lai. Tu pakaiannyo cukuik kana je. Ditakuan je kapalo takah ko, ah, tu tando makrifaik putuih namonyo tu. Tu ambo jawek ka apak tu, "Pak, tu ndak makrifaik apak nan putuih tu doh, Pak. Hanyo tuangku, saraf apak nan putuih tu mah. Jo utak-utak apak tangga deh tu," kecek awak. "Bato kareh bana kaji tuangku." "Memang kareh ambo, Pak. Satahu ambo, Pak, samakin putuih maripaik urang, Pak, samakin kuaik sujudnyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo ndak amuah ka maripaik je kaji tu langsuang dek Bapak. Ado syariaik, ado hakikaik, ado tarikaik, ado makrifat. Iko langsuang ka maripaik je langsuang. Ndak paralu malalui syariat. Ah, ko lah payah ko. A nan dikatokan dengan syariat ko mah, buduak awak, basuci awak, suci daripado hadas besar dan hadas kecil, kito tutuik aurat awak. A ko syariat namonyo ko mah. Yo, Bu. Kalau buduak tu awak jan mode mapuih iduang je tigo kali. Ko kadang basobok lo di ambo, ibu baliak kondangan, nyo puih iduang tigo kali. Manga namonyo ko, Bu, bauduak namonyo mah, Ustaz. Tu baa ko iduang je nan ibu apuik. Yo, kalau awak sadoalahnyo awak basahan, Ustaz, kok luntur badak tu beko. Badak awak, badak maha e ko mah, Ustaz, badak pipa nan nomor 5 e. Ah, takuik lah nyo badaknyo luntur dek nak bauduak. Ah, uduak awak ndak sah deh, Bu, kalau iduang je takah awak apuik. Nyo dima batas tumbuah rambuik awak? Harus kanai aia ndak itu, Bu? Dima batas tumbuah rambuik? Harus kanai aia, kalau tidak, solat awak batal lo ndak itu. Al-wudu'u miftahus sholah, as-sholatu miftahul jannah. Uduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Kalau ingin sah sumbayang awak, ingin samparono sumbayang awak, mako perbaikilah uduak awak dulu. Kadang-kadang dek baju sampik bakatiangnyo saketek, pergelangan tangan je dibasuah, ndak sampai ka siku doh. Nyo ilal mirfaqaini, ingga dua mata siku. Oh, balabiah tuangku, sampai ka pangkalangan kanai aia, rancak sangat. Dek tantu dibuek rancak sangat ko. Gurah nanti, a nan dikatokan dengan gurah, berbentuk cahaya nanti, bekas-bekas uduak awak ko tadi. Yo, Bu. Ah, tu mangko taraso di kito lezat beribadah. Pakaian awak tu tolong lo disucikan. Ndak paralu baru doh, yang pokok suci dan barasiah. Kok ado baju ibu, baju apak, baju rayo taun 2024 patang, nan alun kalua di lamari lah, tolong kaluaan kini. Beko tibo di rumah, ambiak baju nan baru-baru tu, baok beribadah kapado Allah Subhanahu. Itu akan manjadi saksi nanti, ibu bapak, pakaian awak tu. Ko kadang pakaiannyo kalau untuak sumbayang, pakaiannyo nan alah lusuah-lusuah, pakaiannyo nan alah ndak anu doh lai, nan ndak layak nyo baok baibadah. Tu ndak taraso lezat baribadah, ndak? Ha, jadi ingin lezatnyo awak baribadah, tolong sucian pakaian awak, tolong kini ko kito jago aurat awak, insya Allah kito akan marasakan lezatnyo baribadah kapado Allah Subhanahu. Kalau di siko sumbayang tarawih, takah tadi ndak? Ampek, ampek, tigo. Kalau di kampuang ambo atau di Padang Pariaman, sumbayang tarawih urang ado nan 23 pakai witir. Tapi 23 pakai witir tu, ibu bapak, kancang tu, sangok Al-Fatihahnyo. Hah? Ado lo di siko nan sangok tu. Allahu Akbar, dalin, amin, ahad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dek kancang bana imam ko, dek amak-amak ko tuo, nyo tunggu je imam di bawah lai. Aneh kicik amak ko, kuah tiang je lah. Iyo kicik ati, yo. Kadang ado lo nan lambek tu. Masa iyo satu salam amuah abih dek 5 minik, 15 minik sangah. Dek lamo bana imam ko, dek pinggang amak ko lah sakik-sakik, lah takah-takah ko je amak tu leh. Dek pinggang lah sakik. Ado lo video viral kini ko, ibu bapak, dek imamnyo lamo bana mambaco ayat, nyo ambiak tarompa ciek, nyo cari imam, nyo gado, nyo lapuahan ka kapalo imam. Dek imamnyo ko tantu lo nyo urang nan ka malapor, langsuang lo nyo mailak mereka. Ya, Pak, dak? Di sedang-sedang saja. Kalau takah tadi itulah sedang-sedang saja namo itu, Bu. Dak kancang, dak lo lambek dah, nak. Sanang lo ati awak dah, dak? Ah, tu. Kalau kancang tu bana, paniang lo malaikat deh. Alun rukuak doh lai lah tagak lo, alun tagak doh lai lah sujuik lo, tu binguang lo malaikat deh. Ko paja ko manga sabana ko kecek. Sakik eh ko kecek malaikat. Ditanyonyo lo ka kawan e, "Baa paja ko?" "Antah, tantu di den," cek. "Manga ko," cek, "olahraga." Ah, tu. Tu nan harus kito jago-jago lo, ndak? Sabab awak lah latiah-latiah baibadah. Kito lah panek manahan auih jo lapa siang. Lah sumbayang lo malam, lah kancang-kancang lo sumbayang, tapi hasilnyo 0,0. Ramadan lah abih yo dek awak, yo, Bu. Ha, mudah-mudahan Ramadan kini ko Ramadan terakhir bagi ibu jo bapak. Anggap Ramadan kini Ramadan terakhir untuak awak deh. Sasudah ko antah lai iduik juo kito, antah indak lai. Antah lai batamu juo dek ibu, antah indak lai. Tu Gunuang Marapi lah acok malatuih dek ibu tu, patang lah malatuih lo nampak dek ibu baliak. Lah malatuih lo tadi, lai sampai ibu ka Pondan ni mari. Kalau lai sampai, alhamdulillah. Baa kok sampai alhamdulillah kecek tuanku. Ah, tando lai diujinyo awak dek Tuhan tu mah. Ah, sabar ditanyo dek Tuhan itu. Sampai-sampai guru-guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko. Ambo tunjuakan ka awak pantun Gunuang Marapi ko pado kini malam, jan ditunjuak-tunjuak lo ka urang dah. Ah, pantun Gunuang Marapi tu ngko, malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Lah dapek dek ibu pantun itu? Apa-apalah beko tu, Pak, malakik tibo di rumah. Beko ibu lah kalua dari musajik ko, beko tibo di tangah jalan batanyo urang ka awak, "Bu, sia penceramah tadi tu, Bu?" kecek urang ka makai awak. Malatuih Gunuang Marapi nah. Tu beko pas manokok pintu awak di rumah, "Assalamualaikum, Da." "Waalaikumsalam," kecek uda awak. "Dari ma, Bu?" "Malatuih Gunuang Marapi." Tu batanyo lo uda awak baliak, "Ah, samba kito kini, Bu, sabab kito sabanta lai sahur, ah, malatuih Gunuang Marapi." Ane kecek uda awak, "Ako lah damam urang rumah ambo ko mah," ceh. Sia lo ustad penceramah tadi ko. Tadi sabalum dak pai ka surau, pai ka musajik, lai rancak jo ampernyo takahnyo. Lah mangaji jo ustad tu bako takah ko amper lai. Nah, jadi caro maulangnyo dalam hati. Tu makonyo sumbayang yang limo wakatu sahari samalam jan ditingga-tinggaan. Ya, Bu. Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam yang wajib kito karajoan. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar? Ampek. Ampek tambah ampek bara? Salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib bara, Pak? Tigo. Sumbayang isya bara? Ampek. Tigo tambah ampek bara? Tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah bara rakaat? Dua rakaat. Satu pengampunan dosa siang, satu lai pengampunan dosa malam. Jadi, nan ma rencana nan ka bapak ibu tinggaan? Ndak ado dah. Sumbayang itu 17 rakaat sehari semalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan indak baiduang lai ndak? Nan ma nan indak baiduang niang je lah. Sumbayang isya bara rakaat? Ampek, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak barati. Ka ateh je takah ko, aniang je lai. Atau ka bawah, ndak muah ka ateh-ka ateh. Tantu jadi kalau ado apak jo ibuk nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh awak. Ado lo mangaji daerah Sungai Lasi tu, Bu, a nan kecek engko, ndak bana kaji ngku doh, ya. Baa ko ndak bana kaji ambo, Pak? Kecek tuanku patang, siapa orang yang memperbanyak solat subuh, maka nafasnyo rancak turun naiak. Ah, tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tangah 200 rakaat bara namo ko, Pak? 150 rakaat ambo buek ngku, kecek. Start ambo dari jam 5 subuah, jam 10 pagi baru sudah ambo baru, ceh. Caliak lai di tuanku, ah, jadi ubek dapek di ambo panyakik nan tumbuah, kecek. Tu ambo sabuik apak nan dalang dak, jo. Bako ambo nan dalang kecek tuanku, nan ambo sabuik, Pak, perbaiki, bukan pabanyak. Kalau perbaiki wakatunyo nan ka dipaelok, Pak. Kalau pabanyak, iyo bilangnyo ditambah. Ane kecek apak ko, oh iyo, ko ya, berarti ambo nan salah mandak, cek. Ah, lai takana apak, ya, berarti lah sadar apak tu, cek awak. Babeda, Bu, pabanyak jo perbaiki babeda, Pak. Kalau pabanyak, iyo bilangannyo ditambah. Kalau perbaiki, wakatunyo nan ka dipaelok di awak. Yo, Bu, biasonyo awak sumbayang subuah jam 10 pagi, bisuak buek jam 5 subuah lai. Buek atau jam 5.30 subuah. Biasonyo awak sumbayang subuah jam 11 pagi, ah, buek bisuak jam 6 subuah lai. Kadang kan ado lo urang sumbayang subuah tu kecek awak, kok sumbayang duha, kiro duha pakai kunuik. Ha, ya. Ha, itu nan harus ibu tanamkan dalam diri awak. Kalakuan dalam sumbayang tu adolah ampek, ibu bapak. Tu makonyo sumbayang tu indak buliah ditinggaan. Ma kalakuan dalam sumbayang? Tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan di dalam sumbayang. Ampek lo asal kajadian batang tubuah kito, ibu bapak. Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo azim, kebesaran maknanyo. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan makna. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyun, menghidupkan makna. Tanah, kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh makna. Ampek lo hakikaiknyo: wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikaiknyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikaiknyo ilmu. Sujuik kalakuan aia, hakikaiknyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikaiknyo syuhud. Ampek pulo di Allah Subhanahu wa Taala, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek pulo di Nabi Muhammad, ibu bapak, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek pulo sahabat di kito nan laki-laki, Pak, Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di kito nan padusi, ibu, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak, ampek lo ramuan e, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Iyo, Bu, nak? Ini masuak di aka dek Ibu tu. Sikumpai, Sikarau, Sitawa, Sidingin. Tu tawa nan ampek namonyo tu mah. Ubek nan paling mujarab tu untuak maubek panyakik, nak. Ha, tu. Tu mako dari kini pelihara solat awak. Elok sumbayang samaso kini, sabalum guyak lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyak, pinggang lah tagang, dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Yo, Bu. Tu nasib kalau lah agak tuo mulai sumbayang, Pak, lah banyak nan sakik-sakik, kadang pinggang nan sakik-sakik, kadang kini ko kaki nan sakik-sakik. Tu mako dari kini kito mangarjakan solat. Sabalum awak disolatan urang, rancak awak mulai sumbayang dulu. Yo, Bu, ndak? Ah, tu. Ko, ustaz, awak lai ndak sumbayang, tapi ayat pendek ndak dapek doh. Beko lah ayat pendek, sadangkan Al-Fatihah je kalengkong-pengkong dek awak mambaco e. Baco jo bismillah acok-acok. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, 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 Allahu Akbar. Dak lo dapek surah Al-Baqarah doh. Baco jo bismillah, bismillahirrahmanirrahim, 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 sami Allahu liman hamidah. Dak lo dapek doanyo, baco jo bismillah, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Oh, ndak lo dapek bismillah doh, ustaz, ah, mintak je lah mati lai. Urang nan ka lahia katek di ateh dunia, sambuah lai ibu bapak, mangau manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Masa agamo Islam bismillah ndak dapek. Yo, Bapak-bapak. Ah, tu nan harus kito tanam. Oh, awak ndak talok kini ko sumbayang tagak, bai duduak. Kok duduak sumbayang, ustaz, pinggua lo nan sakik-sakik lai, bai lalok babariang awak, kok babariang, ustaz, rusuak lo nan padiah-padiah lai. Ah, tangan jadi ngarik-ngarikan. Oh, tangan ndak lo muah mangarik doh, ustaz, ah, mato jadi kijuk-kijukan lai. Oh, mato ndak lo muah mangijok doh, ustaz, ah, kito sumbayang lai. Ah, berarti paja ko lah mati ko. Urang mati disuruah sumbayang, awak manyumbayang lai, Pak. Tu mangkonyo sumbayang ndak buliah ditinggaan, wajib baraja, walaupun ndak dapek ndak pakakai sumbayang tu, ibu bapak. Kan iyo model tu ndak? Urang kayo masuak ka dalam narako ndak baa bana doh, Pak. Urang kayo masuak ka dalam narako ndak baa bana doh. Baa ko ndak baa bana doh, kecek tuanku, sabab nyo lah pernah marasoan kayo iduik di ateh dunia. Ko kadang tabedo na awak, awak bansaik sato lo masuak ka dalam narako. Banyak nan ka kito tangguang, Pak, bansaik iyo, narako iyo lo. Jenderal babintang ampek, ibu bapak, ndak sato sumbayang tidak ada guna, ko kadang pangkek hansip barulah barani lo maninggaan sumbayang. Yo, Bu, ndak? Ah, tu. Jadi, ko benteng awak di akhir zaman lah, ya. Amuah maramian surau, amuah datang ka masjid, amuah mangaji, ko benteng untuak awak. Sabalum kaji ambo tutup, pesan alam kubur ado tujuah. Yang partamo, pesan alam kubur, saya ini tempat yang sempit, maka lapangkanlah saya dengan menjalin tali silaturahmi. Kito paelok hubungan awak antaro kito baradiak kakak, hablum minan nas. Yo, Bu. Acok-acok kito bermaaf-maafan. Yang kaduo adalah saya ini tempat yang gelap, maka sinarilah saya dengan melaksanakan sholat tahajud. Jadi, ado tujuah kerugian untuk urang nan sato di bulan suci Ramadan ko bapuaso, tapi nan tujuah ko ndak nyo karajoan, berarti urang ko rugi ko. Salah satunyo, setelah selesai sahur, nyo ndak amuah sumbayang duo rakaat dah. Ko dapek ni, ibu bapak, setelah awak sahur, usahokan kito sumbayang dua rakaat. Sumbayang namonyo tu, Ustaz, solat tahajud namonyo. Syarat solat tahajud ko, Ustaz, lalok saketek. Walaupun ilang kasadaran awak saketek, tu lah buliah tahajud tu. Kok ado apak-apak jo ibu-ibu nan lah takalok sabanta ko, jago lai lah buliah tahajud tu. Setelah itu, cari pesan alam kubur, saya ini tempat yang sepi, maka ramaikanlah saya dengan membaca Al-Quran. Dia ado Al-Quran di rumah ibu. Di ma ibu atakan? Di ateh lamari, salah kama e awak atakan. Salah kateh e, li barakali wak turunan dalam sahari samalam. Oh, acok wak turunan ustaz bilo tu takalo mambarasiahan lamari. Wak barasiahan lamari tu ustaz, kalau ado kabuik-kabuik, awak lap tu, setelah tu baru awak latakan baliak. Dah takah tu manurunan e dah. Caro manurunan e, ambiak uduak, setelah ambiak uduak, tutuik aurat awak, diturunan Al-Quran, dibaco bana ancak-ancak Al-Quran tu. Kok dapek usahokan tamaikan ka 30 juz nyo di bulan suci Ramadan ko. Insya Allah akan manjadi ramai kawan awak nanti dalam kubua. Awak kan ndak ado bakawan di kubua nanti, ado ndak? Awak lai sayang ka uda awak lai? Ka ayah anak awak lai sayang awak? Lai. Andaikan kini ko maningga uda awak, lai amuah awak mangananyo dalam kubua? Ndak. Tapi sayang. Buek lo pondok ketek ciek dalam kubua tu, ndak? Ndak amuah dah. Ndak amuah, ndak. Nyo sayang ka uda ko, katiko uda kuaik, dio nyo ndak? Katiko tulang uda kuaik, katiko uda banyak pitih, ha, yo sayang ibu-ibu ka kami laki-laki tu. Tapi kalau ndak ado kami bapitih lai, ndak ado kiro kami karajo lai, ibu lah banyak berang-berang dak? Iyo, Bu? Oh, ndak ado, ndak. Nyo di kampuang Sinanaha tu, ha. Iyo, keceknyo patang. Di ma? Sinanaha. Di Manado tampeknyo. Di ma? Di Manado, ndak di Manado dah, di Manado. Alah. Setelah tu, pasan dalam kubur, cek lai, saya ini tempat yang sempit akan menghancurkan tulang belulang bu, mako paliarolah sumbayang lima waktu sahari samalam ko. Setelah tu pesan dalam kubur, saya ini tempat binatang yang menjijikkan, mako racunlah binatang tersebut dengan memperbanyak sadakah. As-sadaqatu tadfa'ul bala, sadakah itu panulak bala. Yo, Bu. Kok ado pitih ibu jo apak nan banyak tu di bawah banta tu, dalam lamari tu, gunakanlah untuak bainfak di bulan suci Ramadan ko. Arato nan banyak tu, Bu, urang nan ka buek lapak nanti tu nyo, Bu, lah maningga awak, anyo lah, anyo buek lapak dek tu. Anak awak, ka sepupu awak, atau kini ko dunsanak awak, anyo ka batatangka dek tu. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kalau sampai kito mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Yo, Bu. Setelah tu, cek lai, Bu, bapak, saya ini tempat cairan yang akan menyakitimu, mako racunlah, mako buanglah cairan tersebut dengan memperbanyak puasa sunnah. Yang terakhir, saya ini tempat Mungkar Nangkir yang akan bertanya, maka persiapkanlah pertanyaan tersebut dengan memperbanyak kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi itulah dulu nan dapat ambo sampaikan, Ibu Bapak. Alah labiah ambo mangaji sajam, sajam 6 minik. Mudah-mudahan barakaik bagi ambo nan manyampaikan, barakaik pulo bagi ibu nan mandanga. Yo, Bu, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naikkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, Ibu Bapak, tolong bawa pulang, tapi kalau buruak campakan capek. Baa caro manyampakan nan buruak tu, Ustaz? Ambo tunjuakan caro manyampakan e, beko tibo di rumah, kalian lubang, campakan nan buruak tu ka dalam lubang, tingga nan rancak e. Sudah tu basobok lo jo ambo baliak di Padang Panjang, "Tuangku, kaji tuangku patang tu ah, lai ado nan rancak, ado lo nan buruak, lah ambo campakan nan buruak, tapi masih ado juo nan buruak baru, baa caro manyampakan e?" Ambo tunjuakan caro manyampakan e, cek lai. Babaliak pulang, baliak tibo di rumah, limo lubang nan awak gali tadi. Pulang manggali baliak, tapi pagadang saketek lai lubang ko. Kalau lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Insya Allah, ilang sadolah nan itu, Ibu Bapak. Jadi, doakan pulo ambo baliak, Ibu Bapak, salamaik lo ambo baliak ka Padang Pariaman. Mudah-mudahan tali silaturahmi kito terjaga, andaknyo ndak? Di lain waktu kito sambung kembali. Kalau lai samo panjang umua awak, batamu kito baliak. Tapi kalau ndak panjang umua ibu tu, ndak batamu kito doh lai. Lah. Jadi, ambo doa lo kapado ibu, salamaik lo ambo baliak ka tujuan. Yang benar datang daripado Allah, yang salah datang daripado ambo sandiri, ambo salaku hamba yang dhaif, salaku hamba yang benar. Kalau memang rancak, kalau memang suko ibu, puji Allah. Ya ndak? Ha, langsung puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Ya, Bu, takah iko kito diperkumpulkan oleh Allah di ateh dunia, basamo-samo pulo kito nanti takah iko di kampuang akhirat dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nasrum minallahi wa fazlun qarib wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.